Bencana Gunung Agung mawasana ageng majeng pariwisata ring Bali. Saking data BPS, wisatawan dura negara sane rauh ka Bali ring bulan Oktober warsa 2017 nedunang 15%. BPS Provinsi Bali nglikita yening ring bulan Oktober warsa 2017, pangrauh wisatawan dura negara ka Bali wenten 165.085 diri wisatawan. Kajantenang nedunang 15,5% saihang ring sasih sadurungnyane. Nanging yening saihang ring sasih sane pateh ring awarsa sane sampun lintang, wenten panincap malih 7,6%. Pangrauh wisman akehan malarapan antuk bandar udara. Wisatawan ngirangang rauh ka Bali sangkaning bencana Gunung Agung, mawinan akeh wisatawan nenten durus rauh ka Bali. Napi malih wenten maskapai taler ngandegang rauh ka Bali. Penurunan tahun 2014, penurunan tahun 2015 maupun 2016, kalau kita lihat dari arah garis saja kita bisa membayangkan bahwa penurunan tahun 2017 ini relatif tajam. Hanya di tahun 2017 yang mengalami penurunan relatif tajam, 15,52%. Ada dugaan penurunan ini disebabkan adanya cancel kunjungan wisman akibat dari erupsi Gunung Agung. Wisman sane pinih akeh rauh ka Bali minakadi Tiongkok, Australia, India, Inggris, miwah Jerman. Pangrauh wisman saking bulan Januari kantos Oktober warsa 2017, wenten 5.020.022 diri. Pelaku pariwisata ring Bali nureksain yening pariwisata Bali jagi prasida katangiang malih, antuk nguningayang ring samian angga yening Bali kantun aman. Darmawan, Bali TV.